Pan Bóg dał nam wiarę także dlatego, Dievas davė mums tikėjimą taip pat dėl to, żebyśmy umieli odkryć, że jesteśmy kochani. kad mokėtume mes atrasti, kad esame mylimi. Miłość Pana Boga jest do przyjęcia przez wiarę, Dievo meilė priimama per tikėjimą, a nie przez odczucia. o ne per pojūčius. Czasem ona przychodzi przez odczucia, Kartais jis ateina per pojūčius, czasami przez to, że możemy zobaczyć Pana Boga. kartais per tai, kad mes galime pamatyti Dievą. Tak jak święty Paweł czy Faustyna. Taip kaip šventas Paulius ar Faustina, Ale to są bardzo rzadkie momenty. bet tie momentai yra labai reti. Miłość Pana Boga wchodzi w Twoje serce Dievo meilė įeina į tavo širdį przez wiarę, którą przyjmujesz. per tikėjimą, kurį tu priimi. Więc wiara jest decyzją. Taigi, tikėjimas yra apsisprendimas. Wiara jest działaniem Twojej woli. Tikėjimas yra tavo valios veikimas. Ostatecznie wiara będzie zgodą na to, Galų gale tikėjimas bus sutikimas su tuo, co mówi Pan Bóg. ką sako Dievas. I myślę, że dzisiaj drugie czytanie Ir manau, kad tas antras skaitinys jest kapitalnym przykładem tego, po co jest wiara. yra kapitalus pavyzdys tuo, kas yra tikėjimas. Dzisiaj jest niedziela dobrego pasterza, Šiandien yra gerojo ganytojo sekmadienis, ale chciałbym się zatrzymać na pierwszym czytaniu, bet norėčiau susitelkti ties pirmų skaitiniu, gdzie święty Jan mówi: kur šventas Jonas sako, zobaczcie, jaką miłość dał nam Ojciec. pasižiūrėkite, kokią meilę davė mums Dievas. Spróbujmy sobie zrozumieć dokładnie to zdanie. Pabandykime savo detaliai suprasti šitą sakinį. Kiedy mówi Jan, zobaczcie, Kuomet Jonas sako, pasižiūrėkite, to jest oczywiście takie wezwanie, jakby uwaga, tai yra toks šaukinys tarsi dėmesio, ale kiedy mówi zobacz, bet kuomet sako, pasižiūrėk, to tak jakby palcem pokazywał. tai tarsi rodytų pirštu. Jakbym powiedzmy ja mówił, Tarsi, pavyzdžiui, aš sakyčiau, zobaczcie, jaki smutny jest ten anioł na górze. pasižiūrėkite, koks liūdnas yra tas angelas viršuje. To wszyscy, o, faktycznie. Tai iš tikrųjų pasakytų visi faktiškai. Albo ktoś powie, ja nie widzę, bo za daleko. O galbūt kažkas pasakys, aš nematau, nes per toli. Ale wszyscy próbujemy zobaczyć. Bet visi bandome pamatyti. Więc kiedy Jan mówi, zobaczcie, Taigi, kuomet Jonas sako, pasižiūrėkite, zwraca naszą uwagę. tai atkreipia mūsų dėmesį. Jakby mówi, odwróć się od swoich spraw Tarsi sakytų, nusisuk nuo savo reikalų i popatrz gdzie indziej. ir pasižiūrėk kitur. Jeśli używa słowa zobaczyć, Jeigu naudoja žodį pamatyti, to znaczy, że jest możliwe zobaczyć. tai reiškia, tai įmanoma pamatyti. Ale co zobaczyć? Bet ką pamatyti? Jaką miłością obdarzył nas Ojciec? Kokią meilę mus apdovanojo tėvas. Można to zobaczyć. Tai galima pamatyti. Ale zobaczyć co? Bet pamatyti ką? Miłość? Meilę? Nie. Ne. Jan nie mówi, zobaczcie, że Bóg nas kocha. Jonas nesakė, kad Dievas mus myli. On mówi, zobaczcie, jak nas kocha. Jis pasakė, pasižiūrėkite, kaip myli. To jak może oznaczać dwie rzeczy. Tas kaip gali reikšti du dalykus. Jak bardzo, Kaip labai, ale chyba bardziej ma na myśli coś innego. bet labiau turbūt turi omeny kažką kitą. Jak, czyli w jaki sposób, Kaip tai yra, kokiu būdu. w jaki sposób miłość Boga przychodzi do nas. Kokiu būdu Dievo meilė ateina pas mus. Albo w jakich sytuacjach Bóg nas kocha. Arba kokiose situacijose Dievas mus myli. Więc to jest w gruncie rzeczy zadanie. Taigi yra, iš esmės tai yra uždavinys. Zobacz, jaka jest miłość Boga. Pasižiūrėk, kokia yra Dievo meilė. Czyli szukaj Jego miłości. Tai yra, ieškok jo meilės. Ona da się odnaleźć, Į ją galima surasti. ale sama do ciebie nie przyjdzie. Bet pati meilė neteis pas tave. W tym sensie, że ty nic nie robisz Ta prasme, kad tu nieko nedarai i mówisz, no to teraz, Panie Boże, pokaż, jak mnie kochasz. ir sakai, tai dabar Dieve parodyk man, kaip tu mane myli. Jeśli miłość ma być relacją, Jeigu meilė turi būti santykis, to zakłada działanie dwóch osób. tai suponuoja atitinkamai, kad tai yra dviejų žmonių reikalas. Prawdziwa miłość będzie więzią.
Tikra meilė bus santykis. Czyli jakby trzymaniem się za Tai rękę tarsi laikymasis už rankos dwóch osób. dviejų asmenų. Jeśli jedna osoba się wyrywa Jeigu antras asmuo bando ištraukti ranką albo jest niezainteresowana, arba nėra susidomėjusi, to nie ma tej relacji. bet tai nėra to santykio. Więc zobaczcie, to znaczy zaangażujcie się. Taigi pasižiūrėkite, tai reiškia įsitraukite, angažuokitės, Zacznijcie szukać. pradėkite ieškoti. Może za wiele czasu poświęcasz na coś innego, Galbūt daug laiko skiri kažkam kitam, co nie prowadzi cię do Pana Boga. kas tavęs neveda prie Dievo. I jeszcze jaką miłością, Ir dar kokią meilę. to znaczy możesz być zaskoczony, Tai reiškia, gali būti šokiruotas, jak Bóg przychodzi do ciebie. kaip Dievas ateina pas tave. Może wydaje ci się, że Bóg powinien zrobić to czy to. Gal tau atrodo, kad Dievas privalo padaryti tą ar aną. I być może on to zrobi. Ir galbūt jis tai padarys. Ale na pewno robi jeszcze coś innego, Bet tikrai daro kažką dar, czego dziś jeszcze nie odkrywasz. ko tu šiandien dar neatradai. Więc wiara jest troszkę tak jak szkło powiększające. Taigi tikėjimas tarsi padidinamas stiklas. Pozwala nam zobaczyć rzeczy, Leidžia mums pamatyti dalykus, których nie widzimy kurių mes nematome bez tej pomocy. be tos pagalbos. Zobaczcie, jaką miłość dał nam Ojciec. Pasižiūrėkite, kokią meilę davė mums tėvas. Słowo dać jest w czasie przeszłym. Žodis duoti panaudotas praeitą prasme. To już się stało. Tai jau įvyko. Bóg już dał Ci miłość. Dievas jau davė tau meilę. Oczywiście miłość nie jest tak jak cukierek. Aišku, meilė nėra kaip saldainis. Daję Ci cukierka, Duodu tau saldainį, Ty go zjadasz suvalgai i mówisz, a daj mi jeszcze jednego. ir nori dar antro. Ja mówię, no już Ci dałem. Bet sakau, aš jau tau daviau, A już zjadłem. bet suvalgiau. No to już nie ma. Słucham? Już nie ma więcej. Jau nėra daugiau. Z miłością jest inaczej. Su meilė yra kitaip. Miłość jest jak źródło. Meilė yra kaip šaltinis. Jeśli komuś się ją daje, Jeigu kažkam jis atiduodamas, to ta osoba może ciągle czerpać. tai tas asmuo gali nuolat semti. To jest jak fabryka cukierków. Tai yra kaip saldainių fabrikas. Więc jeśli Bóg daje Ci miłość, Taigi, jeigu Dievas duoda tau meilę, albo jak jest napisane, arba kaip parašyta, że już ją dał, kad jau tau davė, to znaczy, że możesz ciągle z niej korzystać, tai reiškia, kad tu gali nuolat naudotis tuo, ale musisz jej szukać, bet tu turi ieškoti jos, żeby móc odnaleźć. kad galėtum rasti. Ale to, że Bóg już dał Ci miłość, Bet tai, kad Dievas jau davė tau meilę, burzy pewne kłamstwa. naikina tam tikras melagystės. Kłamstwo, które daje nam diabeł. Melagystės, kurias mums kiša velnis. Że Bóg Ciebie nie kocha. Kad Dievas tavęs nemyli. A skąd to Ty wiesz? O iš kur tu tai žinai? No bo tak się czuję. Nes taip jaučiuosi. Czuję się beznadziejnie. Jaučiuosi neturint. Nie chce mi się uwierzyć, Nesinori że man, Bóg mnie kocha. nesinori man tikėti, kad Dievas mane myli. Więc pomocą w tym momencie Taigi pagalba tokiu momentu jest słowo, które mówi już. yra kocham. žodis, kuris sako, jau tave myli. On już dał Ci miłość. Jis jau davė tau meilę. Czyli w momencie, kiedy czujesz się niekochany, Tai yra tuo momentu, kuomet jautiesi nemylimas, On też Cię kochał. jis taip pat tave mylėjo. Więc to pozwala nam się bronić Taigi tai leidžia mums gintis przed tym oszustwem. nuo to melo, apgaulės. I przypomina tym samym, Ir tuo pačiu primena, że czerpiemy miłość ze słowa. kad mes semėmės meilės iš žodžio. Bóg nas kocha przez swoje słowo. Dievas mus myli per savo žodį. Kiedy Jan dzieli się z nami tą prawdą, Kuomet Jonas dalinasi su mumis ta tiesa, to on nie mówi zobaczmy, tai jis nesako pasižiūrėkime, mówi zobaczcie. sako pasižiūrėkite. Tak jakby nas wzywał do czegoś, Taip tai tarsi mus kvieštų kažkam. co on już widzi. Tai, ką jis jau mato. Więc on jest świadkiem. Taigi jis yra liudytojas, On się dzieli. jisai dalinasi. I to nie jest ktoś przypadkowy. Ir tai nėra kažkas atsitiktinis. To jest Jan, Tai yra Jonas, który był umiłowany
umiłowanym uczniem Jezusa, kuris buvo mylimas Jėzaus mokinys, który doświadczył miłości Jezusa. kuris liudijo apie Jėzaus meilę. No to jest ktoś, to jest profesor, Tai który yra- nam tłumaczy Tai yra profesorius, kuris mums aiškina coś, co pewną wiedzę czy jakieś wiadomości, tam tikrą žinias arba žinojimą kažkokį, które poznał doskonale. kurias jis pažino tobulai. To nie jest ktoś przypadkowy. Tai nėra kažkas atsitiktinis. To nie jest nauczyciel, który uczy tylko teorii. Tai nėra mokytojas, kuris mokina tik teorijos. Mówiłem wam już nieraz, że kiedy byłem w seminarium, Jau nekartą jums sakiau, kuomet buvau seminarijoje, to jeszcze musieliśmy uczyć się pewnych definicji tai teologicznych dar turėjome mokytis tam tikrų teologinių apibrėžimų po łacinie. lotinių kalba. I nie za bardzo rozumieliśmy, Ir ne per daug supratome, bo łacinę mieliśmy przez 4 lata, nes lotynų kalbą mokėmės 4 metus, a kiedy się uczyliśmy tych definicji, o kuomet mokėmės tų apibrėžimų, to jeszcze za bardzo nie rozumieliśmy tai z łaciny nic. per daug iš lotynų kalbos nesupratome. Więc uczyliśmy się jakichś słów, Taigi mokėmės kažkokių žodžių, ale Jan nie uczy nas w ten sposób. bet Jonas mus nemokino tokiu būdu. Jeśli on mówi, zobaczcie, jaką miłością Ojciec nas kocha, Jeigu jisai sako, pasižiūrėkite, kokią meilę mūsų tėvas myli, to mówi, ja wiem, o czym mówię. tai sako, aš žinau, apie ką kalbu. Opowiadam wam o swoim doświadczeniu z Jezusem. Pasakoju apie savo patirtį su Jėzumi. Ten niezwykły moment, Tas ypatingas momentas, kiedy Jan trzymał głowę na piersi Jezusa kuomet Jonas buvo padėjęs galvą ant Jėzaus krūtinės w czasie ostatniej wieczerzy. paskutinės vakarienės metu. Czy jest jakiś moment bardziej osobisty? Ar yra dar kažkoks labai asmeniška patirtis? Słyszeć bicie serca Jezusa, Girdėti Jėzaus širdies plakimą, czuć dosłownie Jego obecność. pažodžiui jausti jo buvimą. I ten człowiek mówi nam, Bóg nas kocha. Ir tas žmogus sako, mums Dievas mus myli. Więc to jest świadek, który nas pociąga ze sobą. Taigi tai yra liudytojas, kuris patraukia mus. Więc zobaczcie, jaką miłością Taigi kocha nas Ojciec. pasižiūrėkite, kokią meilę mus pamilo tėvas. I w zasadzie to jest chyba 1/3 tego zdania. Ir iš esmės tai yra viena turbūt trečioji to sakinio. I my mówimy przez 10 minut o tym. Mes kalbame jau 10 minučių apie tai. Gdyby wchodzić głębiej w to słowo, Jeigu įeiti giliau į tą žodį, to odkrywamy jeszcze więcej. tai atrandame dar daugiau. I po to jest właśnie nasza wiara, Ir tam yra mūsų tikėjimas, która wyjaśnia nam, że jesteśmy kochani. kuris mums paaiškina, kad esame mylimi. Potem Jezus w Ewangelii mówi o tym inaczej, Po to Jėzus Evangelijoje kalba kitaip, że ja daję swoje życie za owce. kad aš duodu savo gyvybę už avis. On daje swoje życie za ciebie. Jis duoda savo gyvybę už tave. To jest pewien naturalny odruch Jezusa, Tai yra tam tikras Jėzaus judesys, żeby ciebie ratować. kad tave gelbėtų. I to nie jest coś automatycznego. Tai nėra kažkas automatiško. On to robi swoją wolą, Jis tai daro laisva savo valia, swoim sercem. savo širdimi. Ale pomyśl, że masz pasterza, Bet pagalvok, tu turi ganytoją, który ciebie chroni, kuris tave saugoja, który cię prowadzi. kuris tave veda. Trudno ci w to uwierzyć? Sunku tau įtikėti į to? To proś o mocniejszą wiarę. Tai prašyk stipresnio tikėjimo. Nie musimy prosić o lepszego pasterza, Neturime prašyti geresnio ganytojo, bo nie ma lepszego, nes nėra geresnio, nie ma innego. nėra kito. Ale on nie musi się zmieniać. Bet jis neprivalo pasikeisti. Ale moja wiara musi się zmienić. Bet mano tikėjimas turi pasikeisti. Żebym odkrywał piękno tego, kim jest Jezus, Kad aš atrasčiau tą grožį to, kas yra Jėzus. to muszę troszczyć się o wiarę, Taigi turiu rūpintis tikėjimu, żeby umiała widzieć i rozumieć coraz więcej. kad mokėčiau pamatyti ir suprasti vis daugiau.